Monira kaya long kisung nai lagi kisu henlo. Kisu penajo ke plang ke pia tum pusatami nangdu I water tag. Lasi mesen tik ahut ning ke ceparong lapen mesen pen ka cingki jatan henlo ke nang sot lapen ke men naya sonlo. Lason si Singhason constituency ka parlo Langchitung Bonglong Intia Rongamekar Borsing Tiswachor Sangpi Lalin Ingtipi Alang lia jagding klui pen kisu mate cancer ra kisu ka cholong lok panajo kisu ke meji aphan se chelang bomlo bonta kisu abang nang ke bathu bomajo Guwahati long ke do Dr B Borua Cancer Institute long si se chelang dam thulo bonta kisu abang nang ke bathu bomajo Borsing Tiswatum methang akhi do anta chepai erlo lapo anang bong satami kisu ki meji kalisi nang ke bathu bomajok sei kachi langja phan nangrap dun tha pusi Singhason constituency MEC mate KAAC EM Amar Singh Kisu laben Karbi Anglong Autonomous Council kachari CM Dr Tuliram Longhanga phan kerap johang ponlo aprang si nilihin pen nang ni tum ale the tom phan nang chu ningri alam the ke ye la phanno nilitum jo kisu bimar milichor bimar long lo ma si nilitum non cancer kisu long lo ma si nilitum jak Guwahati B Borwa hospital long si nilitum kisu chilang bom la si person long elo sitame non ke hospital pe na bang ke nang release plot ma si nilitum room bhara room si do nang kok lo nasi non ke room bhara chipi moge jegi moge kibang ya phanta ve la si nilitum alang the tum phan CMEM kan danglok do ana alang ag the mu chot ag the to phan na chu Nilipini keso ka chilang pen ke milong vek je phan nangrap dun vek tha lapen komat ni aning ke mi abang phu bang phi ning me ning do pen nang kerap dunji ning ke hang do pulo thangte Google Pay number 6900401423 along le kerap nang pale setami chok posi Rajen Tiso pen chuning ripon nilitum ning kache thenai Singhason EM mate Amar Singh Sar phanta kerap nang kerap dunji phansi nang chuning rilo lapen Team Karbi Anglong Dr Tuliram Longhang Sar phanta nang kerap dunji phansi nang chuning rilo Phuloni pen Dirchuna Rongpi Karbi Anglong live